Kicha tah a sem ding chu. Kiching tah a. Eiho. Nabonchauvin sunpha. Pathen phatna ho, Pathen lungset ngailut ichanna ho. Sunglanga damlou taopina inei nauva, chi chom chom damlou hung kitaosah ho hi, kah la khat le ni Pathen loupi kiphonna ding jong hin tin, chule taona a, eihon jong ina kop thei chehna diuva. Chule konkhat hethem louvin, abang hi bolthu, natna chi chom chom, bolthu dan a gel jong tampi um nalai jin, hia chu ihetchen na diuva na. Bolthu hilou dan pa chu, hi isopi pau jong hi, chi bolthu ding hitale, abolthu theilou ding, bol jong abol nomlou ding ahi. Ahung kitaosahna hi jan hi nikhat nini ahitan, Pathen jalin ahung kikhel tan ahile, tunin chulai ahung ding thei tan, Pathen thangvah uvin. Abana ding ajol selsel pa hi nahet nalai ma. Ama jong hi phat khat lai a, chi sanga hi nakhoh hi chu. Tun ama Pathen in damna eipe tan, kasei jiuvin ahile, amulou ana tahsan lou ding ahin. Sangkhol a theilou, dil ahin, dil a hung kichun tho jiu hin na. Tuni jong ama hi chai sangkhol tah a a theilou a chu dil a hung kichun e. Anoi lang hi ho val a, mel a melse ta chu. Amai kah jong hi mu uvin na. Hia chu tuni hin ading jou tan, ama ha ho ahung khip tan ahile. Chu hi o mihem bolthu jong ahipon chule, adamsah thei jong mihem koima jong pouve. Tahsanna jal a, eiho hing jing hatchungnung Pathen, Nazareth Jesu mina bou dam ding ahi. Khel jong ahung kikhel pan tai. Pathen in thangvah uvin, adam theina dinga, ibonchauva itaopi theina diuva jong kahin pui uvin tin. Akhut ho jong, chulai dung ho jong hi, melse theina, lai dung ho mei kah tabang ahi. Chu hi. Atho ha ding ahi. Jan khu khua mo hi imu thei talouva, natna tho uva na. Achu hai mei mei hitauvin, anat dan dan chu. Chomcha khat cha tho ding, ei chunga lhung ding ahi, dat thei umlou thil ahin. Hia chu Pathen ingailut nau le, Pathen a damna aume ti chu phatchetna dinga na. Tale, damna ana changsah isopi pau tunin kitaosah in ahung kit in ahile ama jong thakhat, a case hon thakhat ahi a kahin dinbomsah u ahi. Amani jal in Pa Pathen ithangvah uve. Hallelujah. Ama hi ahung pat ni hin kei counseling ni hin evangelist nun ana taopi in, aning a kah hon kaha het nai poi na, aumna mun ho hin dong in kati. An kilhonpi chu koi hita. Nangin nan dong thei ding mo. Hoiya na mu. Tangnom. Tangnom. Tangnom hi New Lamka lang chu na. Na hung kipat dan na gen thei ding. Kipat dan hi le. Pang khat. Meitei gal kipat jou nung kha thum. Jou nung a katara mun ni a. Mi kang to ta na ma ma. Mei kah bang a hung. Umin hicha pharmacy khong. Ahile hi doctor tong tong khong na in cha. Mang jel in, hong jel, mang jel, hong jel. Chi cha tua November kha lah a kipat a, hong kipat a chu, cha adam di dan a hong nol lou mo. Cha povin. Tukum November mo? Nikum. Kum paisa. Kum paisa. Apol lian deu deu cha tui kai mai mo. Tam chi ti te chi luk chang a tam min pon a pe mo. Oh, hoi si deu deu mo. Hoi si deu deu. Dan ho ni. November a hung kho si, November, December. January, February. Lha thum, lha ni lha thum ho hi hoitah in nan tho tan na. Damdoi na kijen ma? Hospital. Hospital a jong kal khat ching lou ding lum mo. Ai, ka tuan lou. A treatment jou phot tin hung pot sak un. Ka pot a kipat a, nase deh deh mo kilum thei non lou. Ka lut chiang a, ka puan a bil hi noi. Ka tho chiang a, avek a ka puan teng ka pai khom lou vun ti leng hiam mo ka ni. Anung lang hi pheng pheng a leng doh ahitan. Ahile, hia thumna nahung kineisah deuh a pat a, na thok dan anom deuh in na thei? Thok dan, a chi tuam deuh. Anat dan mo? Anat dan mo. Nom deuh mo? Nom deuh. Hallelujah. Amen. Na dam theng ding, na dam theng ding, na gingtai, Pathen in dam theng nan pe thei chin na gingta mo? Dam ding. Ka gingta, ka lut chiang khom. Dam ding kahi, ka chi. Ka khasia. Na khasiat lou ding. Tunia, mi tampi hijeh a thumna kan neisah diu. Na dam ding. Oh, na dam ding. Toupa in nan hepia, damna in pe thei. Na gingta, na hung a i thum diu, na dam ding. Na khasiat lou ding. Oh. Kahi, ka chi a. Ka kihe nem a, ka lum a. Jan ta khong chu ana tin na ba le, imu kai dia. Ka khan lo le khwan va ka mo. Oh. Ang bang a chu imu thun nei ko ke a. 12, ang gin a le. Mi a imu le ke ha pan. Imu na um lo, um lo. Jan kho kho na tho a kingaise hi. Taona na kop chi ding. Tin, i hon bol thei nei pouvin. Pathen in damtheng nan pe na dingin. Taona na kop soh kei tin, na lung neo lou ding. Na min bang e? Ka min ahile Gindokhup ahi. Gindokhup. Gindokhup mo. Wa, ka tu. I sopi pau Gindokhup ma ding a. Awa nung na pho ko. Ka na de nung na pho ko. Enge. Nahung hoi to diu diu di. Nahung dam di. Oh, na ginna toh Pathen in damna pe di. Amen. Ole. Hallelujah. Enge. Hichan chu taona jong i kop thei cheh na diu va. Kahung din to tin. Lungset lam mama jing enge ama na pui tau te. Loipa na seinom anei dem ha, umlou pen na. Enge, ama hi special a, tun phat hin mang le, phat jouse kichai ding ahin na. Ama ajol sel thai na hile. Cha sa ni hana kan din sao hin. Pathen loupina ho. I ga tahlang jiji diu. Taona nasatah in pan jing diu. I taona diu atam e ti chu. Keihon jong taona ngaichat tabang a kahung din doh hin tin. Ka kipah ve chan chu tahen.